Mwohn ei pahn doula, I men wiahte ei kaping kalahngan kihong Koht pwehki sapwellime kalahngan oh limpoak pohn emenemen kitail, pohn omw mour, pohn ei mour. Kalahngan kihong Koht pwehki ansou mwahu, opportunity me e ketikihong kitail, kitail en kak pil pwurehng ehupene oh tuhpene nan perehn kaunopada de nan Facebook. Kalahngan kihong Koht. Hallelujah. Mie ire ieu me I men share ong kitail. Kalahngan kihong Koht. Nan Isaiah chapter 60, verse 1 all the way to 7. Nan Isaiah irelaud 60, iretikitik 1 lel 7. I pahn wadekehng kitail ni lokaiahn wai, e mahsanih: Arise, Jerusalem, let your light shine for all to see. For the glory of the Lord rises to shine on you. Darkness and black as night covers all the nation of the earth, but the glory of the Lord rises and appears over you. All nation will come to you light. Mighty King will come to see your light, your glory. Hallelujah. Look and see, for everyone is coming home. Your sons are coming from distant land. Your little daughters will be carried home. Hallelujah. Met sapwellimen Koht mahsen ong mehn Jerusalem ko nin duwen prophet Isaiah me ketin kadehdehiong irail wasaht nin duwen Koht eh ketin mahsanihong, iei Isaiah, the prophet Isaiah. Prophet Isaiah e wia melingkeder men ong mehn Israel. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me Koht mahsanihong me en kadehdehiong mehn Israel ko me ren rise up, ren kesikerda, ren arise, for the light will shine for them. The light pahn rise, the light will be upon them. Ni ansou me Koht mahsanihong Isaiah, the prophet Isaiah, dahme wiawi, e mwahngih oh e kilang dahme wiawihong mehn Israel. I kamehlele me irail mihlahr nan mour ehu me sohte konehng. Irail mihlahr nan soangen pwukoa de nan soangen wiepe de nan soangen mour kei me solahr kelinga Koht de solahr wia mehkot ehu me glory en Koht, the light of God, en kak wia mehn kamarainpen ong irail kan me pahn anahne kilang pwe ren kak wehwehki duwen Koht. Eri Pwuhk Sarawi mahsanih me, Arise, Jerusalem, let your light shine for all to see. E mahsanih me ken rise up, kesikerda, pwe koaros en kak kilang omw light. Oh ni ansou me re pahn kilang, aramas en kak ese oh ren kak kilang me mie light rehmw, mie pohmwahu, mie anointing, mie glory en Koht mi rehmw. Hallelujah. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me, for the glory of the Lord rises to you, rises to shine on you. Hallelujah. Glory en Koht. Ni ansou me kitail kin kesikerkihda Kauno, ni ansou me kitail kesikerkihda the light of God, ni ansou me kitail pilada pwe kitail en kak iei kadehde Kauno nan atail mour, ni ansou me kitail pilada pwe kitail en kak iei mouriong Koht nan atail mour, ni ansou me kitail pilada pwe kitail en kak relationship ong Koht oh glory ong Koht, ni ansou me kitail pilada pwe kitail en kak kapwaiada kupwuren Koht nan atail mour, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me the light and the glory will be shine upon you and will be shine upon me. Hallelujah. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan Madiu 5, e kadehdehiong kitail me ihmw ehu de light ehu me mi pohn dohlo, aramas pahn kilang. E pahn dehdehiong aramas. Hallelujah. I pahn wadekehng kitail pwehki en kak pil sansal mwahu. Nan Madiu 5, iretikitik 14 mahsanih me, You are the light of the world, like a city on a hilltop that cannot be hidden. Hallelujah. E koasoia de mahsanih me omw mour oh ahi mour e duwehte light ehu me mi pohn dohlo, me sohte kak iei rukula de sohte kak hidden, aramas koaros pahn anahnekihla. Eri nan Aiseia kadehdehiong kitail me, Aiseia kadehdehiong mehn Israel ko, kumwail anahne kesikerda, kumwail anahne rise up, kumwail anahne kesikerkihda Kauno, pwe laido, hallelujah, gloryo pahn kohdohng uhk. Kilang, ni ansou me kitail kin ehuong Koht, ni ansou me the light of God is upon us, aramas pahn kilang, aramas pahn kadehde, aramas pahn pwungki wasao pwehki ih wasa me marain, ih wasa me light mie. Oh kilang, wasaht e mahsanih me, ma mehn Serusalem pahn rise up again, oh nein Serusalem nah aramas, iei sapwellimen Koht aramas pahn tenge wasao, irail pahn pwurehng pwurala wasao. Oh neirail seri kan pahn pwurala wasao. Neirail pwutak kan, neirail serepein kan, sohte lipilipil, re pahn tenge wasa me light, wasa me glory en Koht mie. Oh e pil mahsanihte wasa me, all nation will come to your light. Mighty king will come to you, see your glory. Hallelujah. E mahsanih me nation, mighty king, sohte lipilipil aramas pahn tenge wasao. Hallelujah. Eri ma komwi oh ngehi pahn mouriong Koht, ma komwi oh ngehi kitail pahn ngihtehte ong Koht, ma komwi oh ngehi kitail pahn ehuong Koht nan atail momouriong Koht. Hallelujah. Kitail pahn ehuong Koht ni atail kapakap, ni atail wadawadek sapwellime mahsen, ni atail meditate mahsen en Koht, ni atail kalkalohki mahsen en Koht, ni atail wia dahme kupwuren Koht. Hallelujah. Especially that relationship ong Kauno. Hallelujah. The Bible say that all nation and king, sohte lipilipil, re pahn tangei komwi, re pahn tangalahng komwi. Hallelujah. Ma pil ehu ministry me pil uhdahn committed ong Koht, ma omw mour ehu mwomwohdiso, sohte lipilipil, aramas pahn pil tenge. Hallelujah. Aramas pahn pil tenge uhk, aramas pahn pil tenge omw peneinei, aramas pahn tenge omw ministry, aramas pahn tenge omw mwomwohdiso. Pwekida? Pwe sang ni omw ehuong Kauno. Pwekida? Sang ni omw, ia, kohdohng rehn Koht. Oh glory en Koht pahn mi pohn. The light of God will be upon you. Nan Episos 5:14, e pil kadehdehiong kitail me, for the light makes everything visible. This is why it is saying, "Awake, O sleeper, rise up from the dead." Oh, glory to Jesus. And Christ will give you the light. Ia wasa me kitail pahn kak rise up ie? From the dead. Sang me mehlahr akan, sang nan dahme kitail mehla loale. Kitail anahne rise up. Kihsang kitail mour samin. Kihsang kitail mour me mehla. Oh Koht pahn shine his glory pohn omw mour, oh pohn ahi mour. Hallelujah. Pwekida? Sang ni omw rise up sang nan dipomw, nan dipei, nan mehkoaros me sohte kak rong kupwuren Koht. Ke pahn rise up. Oh Koht, the light of God will be upon you. Eri mwo sahte mahsanih, "Awake, O sleeper." Kilang, pak tohto komwi oh ngehi, mwein kitail pil kin pwangadahr de mihlahr nan mehkot ieu me, dahme I pahn kak koasoia wehwehki, the laziness, the spirit of laziness. Ansou koaros kitail memeir ansou koaros ni palingenitail. Ahpw Koht men kitail en rise up ni palingenitail, and then the light will be shine upon you. The light will be shine on me. The glory of God will shine on me. Eri ni ansou me light o pahn mi rehmw, ni ansou me glory en Koht pahn mi rehmw, aramas pahn tangei uhk. Aramas pahn tangei omw ministry. Hallelujah. The glory of God will be surround you. The favor of God will be surround you. Hallelujah. Irail pahn tangei, pwekida? Pwehki omw connect ong Koht, omw connection o, omw ehuong Koht mie, omw ehuong Koht laud, omw ehuong Koht in private, me aramas pil sohte wehwehki. Ahpw Kauno kelehpw me mwahngih, Kauno kelehpw me kilikilang. Eri I men kadehdehiong komwi, I men pil kadehdehiong ie, me kitail anahne light wet, kitail anahne glory wet en mi pohtail. Pwehki en kak mi pohmw oh en kak mi pohi, kitail anahne rise up from the dead. Ia mwomwe? Kitail anahne rise up sang nan dahme kitail mier loale me kitail sohte kak en powehdi, kitail anahne powehdi. Hallelujah. Eri e kesempwal ong komwi oh ngehi, kitail anahne rise up pwehki wasaht kadehdehiong kitail nan Aiseia, nin duwen prophet Aiseia kadehdehiong mehn Israel, kumwail anahne wake up, kumwail anahne rise up, and then the glory will be shine upon you of the Lord. Oh, glory ong Sises, glory ong Sises. Kilang, I kamehlele me the light of God sohte kak shine, the glory of God sohte kak shine nan omw mour ma I sohte rise up, ma I sohte kesikerkihda nan dahme I mihmier loale. Hallelujah. Eri komwi oh ngehi, kitail anahne rise up. Ni ansou me kitail pahn rise up, me I koasoia the light, the glory, e pahn mi pohmw. Oh wasa koaros nan sampah sohte lipilipil, wasa me ke mie, aramas pahn tangeiuk. Oh, hallelujah. Re sohte tangeiuk pwehki re anahne uhk. Re tangeiuk pwehki re kilang the light of God nan omw mour. Re kilang what is going on. Re kilang the glory of God pohn omw mour. Hallelujah. Eri ia kih me kitail pahn kak alehkihdi light wet? First, that Jesus must be our Lord and Savior nan atail mour. Hallelujah. Then rise up for the Lord. Kitail anahne kadehde iei Kauno nan atail mour. Amen. Eri e kesempwal ong komwi oh ngehi, kitail anahne uhdahn rise up nan dahme wasaht mahmahsanih. Arise, Jerusalem, let your light shine for all to see. Hallelujah. Jerusalem, e represent iei the city of God. Hallelujah. Omw mour me te pil represent iei Jerusalem. Ke anahne rise up pwe ke wia serien Koht men. I wia serien Koht men. Hallelujah. Eri e konehng komwi oh ngehi, kitail anahne rise up. Amen. Eri I men kadehdehki kitail me kitail anahne rise up sang nan dahme kitail mihmi loale. Oh, glory ong komwi Sahm, glory ong komwi Sahm. Hallelujah. Maing Koht, I kapakap oh peki komwi en ketin sewese kiht koaros, Maing Koht. Maing Koht, irail kan me pil rongorong, Maing Koht, ketikihong kiht, Lord, your glory, your light to be shine, Maing Koht, pohn aht mour. Oh sen kak rise up, Maing Koht, pwehki aramas kan en kak kilang glory en komwi, lingaling en komwi, Maing Koht. Maing Koht, ren kilang marain, Maing Koht, me mi pohn emenemen kiht, Maing Sahm. Maing Koht, kalahngan kihong komwi, komwi en ketin, Lord, kaweid kiht oh kahluwa kiht, Maing Koht Sahm. Oh kalahngan kihong komwi Sahm. Hallelujah. Maing ko, wasaht kadehdehiong kitail me kitail anahne rise up. Pwehki ma kitail sohte pahn rise up, atail mour pahn duduwehte. Atail mour pahn sohsohngohte. Sohte light ieu, sohte glory ieu pahn pil mi pohtail. Pwehkida? Atail sohte rise up nan dahme Koht mahmahsanih wasaht. Serusalem mihlahr nan ehu soangen mour, ehu soangen wiepe me aramas kohkohlahsang Serusalem, aramas tangatangalahsang Serusalem. Pwehkida? Solahr the favor, solahr marain en Koht, solahr glory en Koht. Hallelujah. Ih glory me kohsang Adam oh Ihp, me Sises Krais ketido pwehn kak pwurehng restore ong kitail. Amen. Krais pwurehng ketido pwehn kak restore iei gloryo. En ni ansou me kitail mweidohng Kauno atail mour, kitail pahn rise up nan dipatail, nan atail momour suwed akan, nan dahme sohte konehng kupwuren Koht. Oh ni ansou me kitail pahn rise up, Koht pahn doadoahngkin uhk. Oh ni ansou me e pahn doadoahngkin uhk, aramas pahn tangeiuk. Aleluia. Ni ansou me aramas pahn tangeiuk, ren kilang gloryo, marain en Koht pohn omw mour. Aleluia. Oh ni ansou me glory en Koht pahn mi pohn omw mour, sohte lipilipil ihs me mi limwahmw, omw neighbor, me pil doadoahk nan government, me pil doadoahk nan, sohte lipilipil nan religion mwomwohdiso kan, sohte lipilipil nan aramas lapalap akan. Oh re pahn tangeiuk, pwehkida the glory of God, pwehkida the light of God, pwehkida omw ehuong Koht, pwehkida omw wia omw commitment ong Kauno. Amen. Kalahngan kihong Koht, oh Koht en ketin kapaiada sapwellime mahsen, oh kitail kapakap. Aleluia. Kalahngan maing Koht, komw en ketin kapaiada sapwellime mahsen oh noumw aramas, irail kan me pil rongorong. Kapairailda maing Koht manaman. Kalahngan kihong komwi Siohwa Koht. Maing Koht, kalahngan maing Sahm, komw en ketin bless irail, pil heal arail mour, irail kan me mi nan soumwahu, ren heal ni mwaren Kaun Sises. Irail kan me mi nan, iei, maing Koht, soumwahun palingehn, pil heal arail mour maing Koht, kalahngan. Maing Koht, kalahngan kihong komwi Sahm. Kapakap oh peki komwi en ketin bless sapwellime mahsen nan mohngiong koaros me pahn pil rong mwurin met, me pil rongorong ansou wet. Bless arail mour. Bless pil ministry en kaunopada. Bless ministry en ehu ministry kan me pil kadkadehde komwi maing Sahm. Kalahngan maing Koht, kapaiada mehkoaros maing Sahm, ni mwaren Kaun Sises Krais. Amen.